аурым иоума, аџьамаӷь иоума, қырҭуа иоума, агыруа иоума, абра шаҟа ашьакатәахьаз аурыс иоума. Иаҭаху акы заҵәуп: ахдырреи ажәҩахыр еибыҭареи. Аҟәышра аҭахуп, абри жәытә ажәоуп, абри ажәа шәацныҟәар, еиҳаугьы ыҟаӡам, атәым милаҭ уи ажәа рымаӡам. Аҟәышра хашҭит, гәыблыра маҷхеит, ахдырра зынӡа аҵх ицеит. Абри азыҳәаны, абри азыҳәаны. Имаҷ шьарда, телевидение ҩба ыҟоуп, ани ыҟоуп, ари ыҟоуп, аха иҟоуп интернет мсацәа, шәгәаанагара шәҳәа, ажәлар рыхдырра шьҭышәх, шәыԥхамшьан. Уаниашоу акагьы уацәшәаӡом. Убри аҟароуп исҳәарц исҭаху есқьынгьы. Нахыс бзиара ҟалааит, нас иахьатәи амш даара бааԥсуп. Уигьы акы ҟамлазшәоуп ишыҟоу. Нас, избанда, аӡә дсазҵааит, уаҩ иԥсы саҵкыс диӡбын. Ауаа рҿы иара ицәаушьои нас иҟои? Иаразнакала так ҟасҵеит. Амдырра, невежество. Анҭ ргаӡара анцәа иҭаимҵааит, ахдырра анцәа рыҭишьааит.